Konsomasion kouran pou 370 000 fami pou sibvansione sa lane la. Enn sibvansion de 5 a 10 poursan lor bil kouran apartir sa mwa la. Se enn lanons Premie Minis dan so mesaz a lanasion pou Nouvel An yer swar. Pravind Jugnauth azoute ki sa mezir la pou aplike ziska Desam sa lane la. Kontrandi Daniel Haïti. Tir sa mwa Zanvie la ziska lafin lane. Nou pe donn sibsid lor bil elektrisite pou plis ki 370 000 fami, setadir preske 80 poursan Morisien. Depandan dan ki kategori konsomater ete, sibsid la pou ant 5 poursan ek 10 poursan. Li pou aplikab apartir sa mwa la mem ziska lafin lane 2022. Se enn lot mezir pou prezerv pouvwar dasa bann Morisien, dapre Premie Minis. Pravind Jugnauth anonse osi ki bann sibvansion lor 370 prodwi konsomasion pou mintenir pou sis premie mwa sa lane la. Lane dernier, gouvernman finn introdwir kontrol pri lor plizier nouvo prodwi. Azordi, enn trantenn prodwi ki Morisien abitie aste zot pri kontrole zordi. Nou finn osi donn sibsid lor 370 prodwi esansiel. Nou pe mintenir sa bann sibsid la ziska 30 Zin 2022 e nou pou kontigne soutenir lapopilasion akot bizin. Pou soulaz bann travayer, Premie Minis rapel ki pe pey zot enn konpansasion salaryal e ki bann rekomandasion PRB pe aplike depi lane pase. Nou finn osi, malgre sitiasion difisil, avek kolaborasion sekter prive ek sindika, donn enn konpansasion salaryal a tou travayer. Fode pa bliye ki nou finn aplik rekomandasion PRB. Demin, le 3 Zanvie, pou exsepsionelman enn zour konze piblik. Enn desizion Premie Minis ki finn anons sa yer swar. Pravind Jugnauth inn osi met laksan lor linite nasional pou mie afront bann defi de 2022. Sef gouvernman inn osi koz lor vaksinasion kont COVID-19 kouma enn gran priorite pou evit bann mezir saniter pli sever dan Moris. Nou revinn lor sa parti so intervansion la yer swar avek Abdel Bolaki. Dabor, enn anons di Premie Minis a bann santenn de milie de travayer di pei pou bien demar lane 2022. Period Nouvel An, se enn lepok bien spesial pou tou Morisien. Akot nou kontan retrouv nou fami e nou bann pros. Kouma zot kone, le 1er ek 2 Zanvie sa lane la finn tom pandan wikenn. Se pou sa ki mo finn pran desizion pou exsepsionelman deklar le 3 Zanvie enn konze piblik. Puis, le 4 janvier prochain pou mark la reprise de l'administration de booster shot contre la COVID-19 dans Maurice. La vaccination, li enn priorite urgente dans la conjoncture sanitaire, précise Pravind Jugnauth. Kouma nou kone, COVID pe fer ravaz partou dan lemond e preske 300 milion dimoun finn infekte ziska ler e plis ki 5 milion dimoun finn desede. Lorganizasion Mondial de la Sante pe prevwar enn nouvo vag dan Lerop akoz varian Omicron. E plizier pei pe anons bann nouvo restriksion e pe mem inpoz lockdown. Nou kone ki nou osi, nou pou bizin fer fas a lefe Omicron, ou petet enn lot nouvo varian. Se pou sa ki nou bien bizin kontigne pran prekosion pou nou protez noumem ek nou fami, pou ki pa bizin met bann restriksion pli sever dan lavenir. Mo sezi lokazion pou fer enn lapel pou ki zot fer zot booster dose le pli vit posib. Sef gouvernman finn osi abord so vizion pou le Metro Express an 2022, so bann santie pou pas a letap siperyer selon Pravind Jugnauth, ek sa pou etann le rezo di metro dan bann lezot landrwa de Maurice. Faz 2 proze Metro Express pre pou termine e biento Phoenix pou konekte avek rezo. Avan lafin lane, metro pou ariv Curepipe. Nou pe osi travay pou amenn metro a Ebene, Réduit, ziska Côte d'Or. E pou relev bann defi nasional sa lane la, le chef du gouvernement pe dir li pe kont lor linite nasional. Mo swe, non selman pou 2022, me an zeneral pou nou pei, se ki nou kontign viv ansam dan lape, le respe mitiel e linite. Se sa nou lafors. San sa, tou devlopman ki ena, tou progre ki ena, pou tom dan dilo. Se dan sa lespri la ki nou bizin koumans lane 2022. E ansam, nou pou relev ninport ki defi. Bann investiser pe renouvel zot konfians dan lekonomi morisienn. Se enn lot konsta Premie Minis yer swar dan so mesaz. Pravind Jugnauth dir ki 70,2 miliar roupi finn investi dan Moris an 2021 e li finn salie bon kolaborasion ant piblik prive pou asir repriz ekonomik pei. Devlopman dirab pou privilezie ankor plis sa lane la, dapre sef gouvernman. Relans lekonomi morisienn, se enn lot priorite Premie Minis pou 2022. Pravind Jugnauth dir ki li pe konstate ki enn elan pe instale dan Moris pou soutenir lamasinri ekonomik. Investiser finn repran konfians e plis ki 70,2 miliar de roupi finn investi dan pei lane dernier. Mo bizin dir ki tousala pa finn fasil, sirtou dan sitiasion ki lemond antie pe traverse. Gouvernman pe fer so travay e sekter prive osi pe donn enn bon koudme pou ki ansam nou reysi fer nou pei ek nou popilasion avanse. Lareouvertir de nou bann frontier finn ena enn linpak pozitif lor larive bann touris dan Moris, selon le chef du gouvernement, ki pe miz osi lor ladiplomasi ekonomik pou larepriz de bann aktivite dan plizier lezot sekter. Nou finn sorti depi lalis gri FATF an oktob e depi lalis nwar Langleter an novam. E le 22 desam, nou finn aprann ki o komansman mem de sa lane la, nou pou sorti depi lalis nwar de Linion Eropeenn. Sa li enn gran lankourazman pou sekter finansie. Nou finn sign bann nouvo lakor komersial avek Lenn, Lasinn e Langleter, e lakor de libre-esanz avek Linion Afrikenn pou ed nou sekter manifaktirie e sirtou nou bann petit e mwayenn antrepriz. Pravind Jugnauth finn rapel osi le soutien krisial du Wage Assistance Scheme ek du Self-Employed Assistance Scheme a bann anplwaye ek bann lantrepriz pandan lakriz saniter, kouma finn site par Labank Mondial selon li. Ek pou konklir le vole ekonomik de so intervansion, le Premie Minis finn met laksan lor le devlopman dirab, bann proze ver pou davantaz ankouraze par so gouvernman. Minister Integrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional finn etablir kalandriye pou bann benefisier pansion par lapost pou mwa zanvie 2022. Pou mardi 4 zanvie 2022, peyman dan bann biro lapost pou fer eksepsionelman a 10 er olie de 8 er 15. Labank Devlopman Moris ena enn bilan pozitif pou 2021. DBM finn osi lans plizier plan loan apre bann mezir bidzeter. Plis ki 4,3 miliar roupi finn dekese. Finn ena osi plis ki 10 000 aplikasion pou bann skim. Ria Rambudjan, Usha Mossay. Pou lane 2021, Labank Devlopman finn resevwar enn nonb rekor d'aplikasion pou diferan plan de pre. La DBM ki finn etablir so bilan lor plizier ax. Pou finansman bann plan ded lie a la COVID-19, 4,3 miliar roupi ti debourse pou plis ki 8000 demann aprouve. Pou le montan de finansman bann loan, nou finn gagn apepre 10 308 aplikasion, kot nou finn aprouv 9393 pou enn montan de 3,3 miliar roupi. Solar water heater. A se zour, nou fini emet plis ki 18 000 koupon pou enn valer de 270 milion, apepre 13 000 dimoun inn fini instal le solar lor zot lakaz. Le dernie proze ki nou ena, se le DBM Energy, e kouma ou kone, gouvernman inn deside pou fer prodiksion elektrisite apart ki se bann fosil avek clean energy. DBM, dan sa kontex la, pe fer bann prodiksion elektrisite lor bann batiman ki nou ena, a Coromandel, Plaine Lauzun, Triolet, Port-Louis avek lopital Rose Belle, e nou expect ki prodiksion lenerzi pou koumanse dan le septam 2022. DBM finn osi ed plizier fami morisienn atraver le Solar Water Heater Scheme. Li pe anvizaz egalman laprodiksion de lelektrisite. Labank ti osi etabli enn program de pre a bann PME pou peyman bonis fin dane 2021. E laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Zordi 2 zanvie ti marke par bann vizit se lafami ek bann granparan, enn tradision pou boukou Morisien, enn moman partaz ek retrouvay ant bann peti ek bann gran otour enn bon dezene. Enn lekip MBC ti al kot lafami Kisoun dan Sin-Pier. Nazia Kolachan. Kan nou koz festivite Nouvel An, nou koz osi moman partaz ek retrouvay. Lokazion pou bann Morisien rann vizit a zot granparan pou gagn zot benediksion ki pou ed zot demar bien sa lane la. Enn koutim osi pou lafami Kisoun a Sin-Pier. Mo kontan tou mo fami vinn zwenn mwa zordi, pou le 2 zanvie, nou tou rezwenn ansam, tou bien pase pou enn bonn ane. Mo santi mwa fier ki tou mo bann fami, mo bann frer, ser, zot tou la, e sirtou nou enn gran fami, nou ena 12 zanfan aster la, pou mo mama. Me nou tou nou viv anpe, an armoni. Toultan ninport ki difikilte nou zwenn, nou koze, ki difikilte ena, ki problem la, nou rezoud tou anplas ant nou. De le debi, si nou amenn li dan bon semin, e zanfan la pou sort enn bon zanfan, li pou edike, e li pou fer so lavenir kouma bizin. Dan enn lanbians bien konvivial, bann tipti ek gran finn reyini otour enn repa tradisionel. Zot pe vieyi e li inportan ki nou vinn get zot pandan lane, e lafami dabor, kouma nou dir, e li bien inportan ki nou kapav manze, bwar, amize ar zot. Se enn tradision depi nou tipti, nou enn ase gran fami e sa fer parti, kouma dir, mo kiltir a mwa. Mo extrememan kontan, mo bizin dir mo bien sanse pou enn, pandan Covid ki mo'nn resi vinn get mo bann fami, parski lane pase mama inn desede, me mo ena mo gran frer. Nou bizin gagn so benediksion pou nou proceed forward. Se atraver nou granparan ki nou lor later. San zot, nou pa ti pou la. E mwa, mo trouv li dan enn fason resiprok, kan zot inn get nou, mintnan nou bizin vinn rann zot enn vizit pou lane e ninport ki lokazion. Mo mama ti la, li ti dir nou toultan, larelasion familial, se enn zafer sakre. E si ou ena enn bon relasion familial, ou ena le plezir de viv. Nouvel An, li enn bon pretex pou lafami reyini, fer bann esanz kado ek pran nouvel de nou bann pros pou reser lien familial. E zordi 2 zanvie, se osi Epifani ou Zour de Rwa, se enn fet kretienn kot komemor lavizit bann rwa maz a lanfan Zezi. Bann rwa maz ki vinn depi Lorian e ki finn swiv zetwal pou trouv lakres Zezi. Sa fet la selebre le premie dimans mwa zanvie e se dan tradision popiler osi ki galet de rwa asosie a Epifani. Dan galet la, ena enn fev e dimoun ki trouv fev la, li vinn lerwa ou larenn de la zourne. Enn ti baba finn abandone dan avion ki vinn depi Madagaskar yer, so mama, enn Malgash, finn arete. Ravish Pursenou, Farah Konay. Finn retrouv nouvone la dan enn poubel dan twalet enn avion ki sorti Madagaskar e ki finn aterir Moris a 19h49. Avion la ti lor tarmak laeropor Plaisance kan finn dekouver ti baba la. E sete pandan ki bann ofisie departman ladwann, MRA, ek osi depi Anti-Drug and Smuggling Unit ti pe fer enn inspeksion. Pandan ki mo ti pe fer aircraft search, ti ena enn poubel dan twalet ki pa ti pe ouver. Lerla, mo'nn demann led bann manm lekipaz. Kan nou'nn resi ouver poubel la, kan nou'nn get alinteryer, mo'nn trouv enn bebe ki pe plere. Finn inform lapolis ki finn resi retrouv mama la ek finn aret li. Se enn Malgash ki ena enn vintenn dane e ki detenir enn permi pou travay dan Moris. Kanta nourison la, enn garson, finn transport li dirzans lopital Jawaharlal Nehru dan Rose Belle pou bann swin. E zordi, ti ena osi boukou dimoun ki finn rann omaz a bann defin. Zot finn al fleri bann tom zot bann pros ki finn desede. Bann selebrasion pe kontigne atraver lil, mem si pa gagn drwa fer piknik lor laplaz. Boukou finn profite pou al lamer ansam avek zot bann pros pou naze ou fer enn ti lamars. Jenny Alapa e so lekip ti dan Flic en Flac ek Wolmar. Se deziem zour lane 2022 ek zordi dan Flic en Flac, letan bien bon. Pourtan, laplaz li mwin ranpli ki bann lane presedan. Ena bann Morisien ek bann touris ki finn rann zot a laplaz. Aujourd'hui, je suis à la plage avec ma famille et ça se passe très bien. On peut nager, la plage, elle est bien. Il y a beaucoup de soleil. Vinn la enn tigit, amenn zanfan vinn promne enn tigit, apre nou al lakaz. Mintnan pa vinn lamer, koz sa malad la, la nou dir, tifi pe dir nou al enn tigit, nou al naz enn tigit. Mo amenn zot, fer zot plezir. L'air marin et le soleil, ça détend quand on a 84 ans. On a besoin de ça. Les Mauriciens, les Mauriciennes, bah, je vous souhaite une très bonne année. La mer, elle est magnifique. Letan bon, nou kontan pas enn bon moman zordi. Anfin, pa bel fet, enn ti fet normal, ant fami. Vinn fer enn ti letour, vinn naz enn tipe, vinn profite, nou, lamer li bon, letan bon. Gouvernman finn donn nou enn konze ankor le 3, parski nou gagn de konze dan wikenn, e Morisien kapav profite, nou osi, ant fami, tou. Toutfwa, nou rapel zot ki bann piknik li interdi lor laplaz e ki lapolis pe veye. Me zot kapav touzour vinn naze oumem fer bann lamars lor laplaz. Bann nouvel deor dan Langleter, alor ki lekol pe repran lasemenn prosenn apre bann fet, bann kolezien pou bizin met mask dan bann klas, enn mezir pou ralanti propagasion varian Omicron dapre gouvernman. Bann sitwayin ki pa vaksine dan Emira Arab Ini pa pou kapav vwayaze apartir le 10 zanvie, zis bann ki ena enn egzanpsion medikal ou imaniter pa konserne par sa mezir la. E dan Lantartik, enn baz belz ki finn signale ki ena enn group anplwaye ki finn gagn Covid alor ki zot deza vaksine, se 16 lor 25 anplwaye ki pozitif. Dan Lafrik di Sid, dife finn pran zordi dan parlman dan lavil Le Cap. Bann ponpie ti sir plas pou sey metriz sa dife la. Dapre bann premie informasion, dife la inn koumanse dan ansien batiman kot ena parlman avan li propaze. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena enn divan leze a modere lor larezion. Previzion, letan pou bon, me pou ena bann devlopman niaze demin apremidi lor bann oter. Tanperatir minimal pou varie ant 18 ek 20 degre lor bann terin elve e ant 22 e 25 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou varie ant 27 e 29 degre lor plato santral e ant 31 e 33 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest de 10 a 20 kilomet er. E lamer pou move andeor resif avek laoul 1 met 50 oter. Lamare pou ot demin a 1 er 46 ek 13 er 10, li pou ba zordi depi 19 er 18 e demin a 7 er 33. E demin, soley pou leve a 5 er 34 e li pou al kouse a 18 er 53. Et voilà, nou zournal fini isi. Merci pour l'attention. Encore une fois, bonne année à tous et bonne soirée lor bann chaîne MBC.